none ko mbona mengo Sylvain yatevye ivyo wamutumye yabibuze rega sishaka kugumana wacenyesha kwereje nanje mbona yatevye kweri mbona yatevye gose habo sibona ibintu harimo habo reka ndamuhamagare numve we Sylvain zari ako kantu kanje mbe ndafata Sylvain we nawe kweri wari watevye sana bose natwihangana nyene byashije Sheraho rero isaha turiko turanwa twese. Vraiment ni sawa ko turiko turanwa twese ni bon. Chance. Bebe. Hano urabona vraiment ni sawa hameze neza. Shashe hananjoheye hameze neza je sinahora ntembera vraiment muhira nitwahora dutembera ibintu byo gusohoka uko Imana yarakoze ko yarampaye umusheri nkawe azoza aransohoka. Naje ko iri vraiment nta kibazo na kimwe ahantu ushaka. Tuza ndagusohoka na vraiment ntangora na vraiment na general hashimye hano nkunda gusohokera kenshi. Yewe shashe nukuri ukunda gusohokera ahantu heza shana narahombye kuba tutajana. Shari warahombye vraiment none ko mukundana n'abantu b'ababono. Umve Ese sina nakubwiye kuba yo muntu wambere ndagusohokanye mu kadompo kameze neza kuguduki kana baje baguha amafanta. Shaka kabyinyu karanaryoshe cyane. Yego vraiment je naje kunda kunwa kano karikere kwe. Niko kaborera she. Wapi bisanzwe ndaguhe wumva. Oya. Amwa gakeye wumva. Oya. Wagakeye wumva. No chamborerwa. Bebe. Ni bibi. Ntungayire kandi. Ashe arasante wanabihevye kunwa kandi warunye. Nakundi ntaso. Bebe. Simbe haje nyuma gatoyi. Ndaje gusa nyene ntugire irungu naso. Hayire. Jona ndagukumbuye cyane. Yo weno ikuwa mobisomje shimye nukuri kw'Imana yo wabere. Yo stile niyo Italiano no kwe. Urabona niyo nzogira mu mariage iyi.